Коьртаца тӀера хӀума хьайоккху, тӀера хӀума хьайоккху, цхьаъ хьуллахь хилийша. Хила обязательно. Yeah. Hey! الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дашин тохта Дела дуьхьа дина хир долуш долу цӀа бакъонах хир болуш болу мел яла. ЛадогӀачунна ладогӀа, дика ойла йинчунна дика ойла яра хир болуш болу мел яла. Делан салам хилла цунна, Дала халкъе дин кхайкхо лаьцна элчанна ваийтина хир волу Делан элчан Мухьаммад пайхамар. Духу даьхкина деза асхьаб. Делан элчанах хӀотталлина волу вешан устаз Ӏалдина. Делан элчанах массарна. Делан элчанах вешан устаз Ӏалдина, дуьнен чу эхартан Делан Ӏабдул-Къадир ма бу, Эсий ма бу, Баудин ма бу, Жихин ма бу. Дегехьа, ненехьа, хӀара закий тамариши яхьа, варса. Кхера дуьнен чуьра эхартан дуьнен чу ала, динчунна а, воккхачунна а, карна бала кхача хила луш бу, масана хьаьжа. Вешан устаз Ӏалдин ден нанна дезаш цӀийнан ахӀун дина вай. Вешан массеран дайша нанас вай дезаш цӀийнан ахӀун дина. Цхьа мехкарчу, кху мехкарчу вешан цӀийнан ахӀун дина. Делан дин ва дехкор Делан элчан. Делан элчан дин вешан. Сан хен цӀа маца бахьана бара, сан хьан хаьдда кхо а хен бара, бохуш йохьана, хӀокхунна тӀе веш, оцунна тӀе веш йохьана, сан тӀе а ду хаьдда. Хьалха элира бахара, цӀа йолче. Хьан дийца я стаге, оцу стаге, ткъа шен цӀа а гӀой дийца ара, хьо тӀе а дӀа а валий. Элира бахара, и хен тӀе а дӀа а валий, хьо шен тӀе а валий, хьо дӀанехьа а валий, шен ма дийца ара, тӀе а дийца ара, тӀе а дара. Варчий тӀе а дара. Элира бахара. ТӀе а вахана, оцу стаге элира бахара, хьан стаг дӀа вала хьайн хен дӀа. ДогӀу ара, бийца хьайн хен. Сан хен ца бийца, сан тӀе хир яц бахара. ЦӀа а хьан тӀе хир яц, элира бахара. ЦӀа а хьан тӀе хир яц. ХӀара тезет, тахана да а велла, доьзал ву, вараш ву. ХӀо сан тхайн ойрах со хӀара олуш ву шуна. Йойтур йоцуш ву шуна, хӀара ву. Со дийна а ву. ХӀокхунна харцонаш, хӀокхунна шу ойда нах, хӀо генча а баьхкина. Йойтур яц. ХӀунда аьлча и дуьне шен цӀа а вахана, шен цӀахь дийца деза. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь вайша аьлла, вай кӀелехь лелаш бара, вай уьш юьхьӀаьржа хӀиттийна бара. Бераш, чов ю шуна, оцу варасийн кийрахь ерг чов ю шуна. Чов лоьраш герз ю шуна, хуьлий иштта хуьлу. Дера бераш, халкъо, Дела хьахош болчу наха бахка а баьхкина, дӀа а ваьлла, и чов герз ю шуна. Ӏан ма веза хӀо тезет Ӏийна, цӀа вахана волу стаг боху. Ван ма веза хӀо тезет схьавеана стаг боху. Оццул юкъахь тӀе хир долу лаьтта цуьнан яхьар тӀе цхьа кхана догӀу долуш къемат де. Оцу мизан тӀе хьан йина Ӏамал тӀех тухур ду ма ду аьлла. ТӀаккха вайн, оцу вайн тӀелаьцна болуш вайн устазаш хила хила. Вай, жимма, сема хила ма еза. Вайн хьоьжуш Ӏаш ву, вай хӀара боху. Деш, лаьтташ, Дела хьахош лаьтташ. Ор, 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 деш Ӏамер. Уьш, вай устазаш, дина аьлла, де аьлла, бакъ аьлла. Иштта тӀе бан, ткъа кегийча бу, ткъа кегийча хьехам бан беза. Дома даца. ХӀунда бан беза? Царна ма ца хаьа, вайна дайнарг царна ма ца дайна. Дайний? Ца дайна. Аса хӀара бу шуна, тезета хӀара бу шуна, тезета вар хӀара ду шуна. ТӀаккха Ӏан вар, Ӏар хӀара ду шуна боху. Хьехам деза, хьехам. И хьехам ца хилча, хӀинца сан дӀадахана, и тӀехьа тӀекхуьуш долу бераш. Хьоьга йийр ю. Дала тавфикъ лолла, Дала вовшийн дезар лолла, Дала тӀаьхьа дехар йо. Аса и хӀума гуш ца бахча, суна бехк бан безаш. Дийниг вай делла де, вай бусулнаш долу де. Вай хьоьхуш ца хилчи, Дела вай устаз, вай яхьача. ХӀинца Хьусайн ву шуна юкъахь. ЦӀена Ӏарби ву. ЦӀена Ӏарби ву. ХӀара нах вайна юкъахь, Дала, хӀо юкъе вайна хӀо декъаза ца балийтахьара, вайгахь, оха ван хьалхийна. ХӀинца хӀокхуьнан ден вежарий, хӀокхуьнан дай, уьш вайна байна бу, вайна гина бу, вайн тӀехь Ӏийна а бу. ХӀинца хӀара Хьусайн вон метта ойтура висина. Дела ваза, Дела хӀокху ву. Эна ай вай Ӏаьржа хилча, Ӏаьрби ву, ма олу вай. Оцу Ӏаьрби метте Маккахь берш Ӏаьрби бац шуна. Иштта аьлла ду шуна, жуьгтийн кара гӀур ду аьлла ду шуна. И элчан ровза жуьгтийн церан карахь. ТӀаккха Ӏаьрбий шаьш буй ца хоуьйтуш бу, буй хилча цара буйур бу. ЦӀена Ӏаьрби а волуш, цӀена Ӏаьржа схьа а ваьлла. Хьусен. السلام عليكم. الله أكبر. فاتحة. Шозза, кхузза белаш, аша амин алаша, ирез мича ву, хьавалийла ирез. Аьлла, хьаваьлла, хьалха даӀват дина. Ша хӀинца доӀа до шуна, аша амин ала доӀа дир бахьана. И доӀа дина ваьлча, ирез хьаваттийна, дуьхьал ваттийна, ирез тахана дуьйна йолчу заман чохь устаран карах са дер дац хьан цхьана берийн. Иштта эр бара. Маьрша ву хьо хӀинца. Устар хьан валар муха хир ду хьуна, хьехаш хир ву хьо, бӀаьргаш муццалла хир ду хьан, валар иштта кхин тӀаьхьа кхуьур яц хьайн. Нах дӀабуьйхура, иштта хӀума бан хина а хилла кхин тӀаьхьа хир яц. Иштта нах бара, оцу цӀена Ӏарбий бу вайн юкъахь, Дала дуьхьал хаза бахка а бара, хӀара декъашца дуьхьал, дика йолу декъа, хаза йолу декъа дуй. Латтош нах бу хӀинца ара висна вайна. Дала хӀара латтаволла вай, Дала жимачун нисдолла вай. Дала иман, собар лолла вай, вовшийн дезар лолла вай, вовшийн дашар лолла вай. Кегийчарна ма-дарра ца хаьа тӀе. Велла 34 шо бира. 34 шо ду нисса и велла. 147 шарахь Ӏийна. Хьо ойла хилла хьуна, хьо баккхийчарна а дагадо хьуна, Салман да, Салман да, Хусайн, Хьасан бохуш вуй, почтехь болх беш волу. Церан иштта болх бира, витин бохуш, цара ца витча, иза аьллера хьуна, цара хьо ойла. А бакъ уьш мелла диканиг хила гӀортийта вайна юкъахь, мелла иштта мостагӀа ца латтийта вайна. ХӀинца и белхаш бийр бара вай, хӀинца шарӀан суд еана, вай цхьа а юкъа гӀертар дац. ШарӀан суд еана, всё, ас кхин цхьа пӀелг хьала а ойбур бац ас кхин. Ас ала нахе, хӀинца со вита аьлла. Эцу шарӀан суд дуьсуна цига дӀаволу. Сан бакъо яц шарӀан суд. Баудур, шу муха до? Давай, аш шу тхо, аш хабар чекх дац боху, аш ду. Шу муха до? Шу а дуьш тахана Дала, тахана. Сихаллиг дехин, лазар бу. Оцу Далла хастам бу. И бу а вай валар, валар ду-кх вай массарна тӀедоьжна. А, ну, валар ду. Дала геч долу дан. Кхин яра. Муса пайхамар, везан Дела, шен Таврат чохь уммат ма го шена. Шен куцаш дийцина, кхин цхьаъ го шена, хьо иштта йо, гуш ду хьан дагар дийцина уьш. Иза элчан уммат ду, иза элчан уммат бидиг болу бу шен боху. Муса пайхамар аьлла, хӀай везан Дела, пайхамарийн тептарчуьра дӀа а ваккхий, элчан умматах Ӏеса стаг вехьа шех аьлла. Дера аьлла. Алхьамдулиллахь, аьлла, дера, Дала элчан умматах ша кхоллар. Сибрех дахар 43 стаг варехь, ткъа партизан бохуш лелаш вара хьай. Хан бу боху нах бара иштта кхуьнца лелаш. Ур-вар бара кечйина меттиг кӀел хаьа хилира хӀара. Вон говр хьаяьккха. Дуьххьара кхозлагӀчу кху чу гуш новкъа шиъ хаьа лер. И шиъ хан бу бохуш вара шиъ ву. Зак иштта шен берта, аш вахана берта а Ӏаш вара тӀаккха. Вахана со тӀеветтина, шен вордан дӀавоьдуш вара. Зака а вара. Закас ира а ца уьш, ира хьажа. Хьанех дема вахана вордан говр хьаяьккха. Говр нисъелла а ю хьан. Хьайн говр дӀахаьхча, хьан вордан тӀе берта а вижина, хьан вист хила ян цо тӀе. Шен тӀехула топ тухур яра хьуна. ТӀаккха вахана аса вордан тӀе дӀа а лакхвелла, шен тӀе тӀе чоьталаш яра говр, говр еде тӀаккха. Со къинан собар дийца аьлла вала. Говр дӀаеде, хӀокху Закас цунна тӀехула топ туьйхира. ЛахарчӀара хьал тоьпаш етта, хӀунда гӀой дӀа бохуш, Заке мохь йоккхуш. Хаьхкина венах шегара бохуш, Закас мохь йоккхуш. Кхуза дехьа лаьцна хезаш ву цунна Заке гӀо. Вукху цунна дехьа со. Зака бусалба нахана маьрша а волуш, ша йоккхуш йолу оьзда а яьккхина, тӀаккха лела стаг вара шуна, Дала декъала войла. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. فاتحة. فاتحة. ХӀара бакъ долуш дуьйгӀана, дуьненан ахча дегӀаш хасвелла воцуш, пайда хасвелла воцуш, бакъонца стаг вара. Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, устаз къобалвеш, ламаз дар, марха дар. Адамийн даим хила къамел хӀун дара хьуна аьлча, цхьа стаг дуьйгӀана шена тӀехула хилаш вала воллуш аьлла. Цхьа стагана шега новкъа ян хилаш вала воллуш аьлла. Оццул дуьйгӀана нах беза а безаш, хӀара дика стаг хилар, хӀара бусалба стаг хилар, хӀара къуьйна хилар стагана тешам ду. Саратов юьртан ду. кийча хӀума. Бера. Кийча хьалдаьккхина, дин вара хьайда. Хьалдаьккхина. ХӀетахь дуьйна цхьа ламаз ма бара. Цхьа гуш хац, закаш тӀера и ца оьхуш, хьалдаш дан. Ламаз ма бара, бусулба нах бу. ХӀара зуькар тобу еш, кху юкъахь барт бохуш стеган ханам еш. Гуди хьади шега ма далу дан кхин еш. Иштта нехан барт болларш. Дика дар вара. Я декъала вой, я вадар вой. Хас ХӀара тхан йиши вара. Дин волуш кхеташ хиъна а ву. ЗенагӀошта болу лерам чӀогӀа болуш вара Зак. Ала хӀума кхара дита а ца дита оха Закин тӀехь, долу хӀума бакъдерг дара. Зака со шин-шича ву. Тхан ненахой бара. Айн дӀабевлла тхан эшин тӀехь лийза тхо цхьа а. Гергала мичахь хӀун ду ца хуучунна хаа ца хуучунна ца хаьа. ХӀара Зака жима волуш дуьйна цхьа а, вай цхьа а, герман тӀом болуш дуьйна цхьа а, вай цигахь Ӏийна буьйсанаш яьхна а ву, шен йиши дӀавогӀу дуьхьал. Тхан ненаца, тхан ненавешица иштта дуьхьал гергарло лелош вара хӀара. ХӀара жима волуш дуьйна ша бусулба дин дезаш, шен тӀаш ма баххара, бусулба дезаш, шен осалла ца дезаш, шен бусулбанех барт хила лууш, шегара цатам болу хӀума и даларна кхоьруш, дӀавечи, оха цхьацца хьовзавай, елла ма алаш, олуш вара. Иштта аша ма-хӀиттара гӀиллакхца, комаьрша, хаза бусулба нах безаш, бусулба дин безаш, хьалакхиъна а вара шу юкъахь, Ӏийна а ву, аша дӀа а бахка. Ва вара хьайн иштта, ненахошца а дика вара дӀа ма-аллара. Цига охьавогӀу тхан вонна а, диканна а дуьхьал оха тхан хьарам деш, дӀа а вогӀу, дезаш вара. Делахь Дела кхел юкъа лелаш ца йолуш. Дика стаг вара кхара, аша ма баххара. ХӀара Зака мотт хаа хилчахьана, цхьаьна а йохуш тха. ХӀара Зака кийча стаг вара. Массо а адам дезаш, барт хила лууш, ирсайбан и войуш вара. ХӀара цхьаьний хӀуманна ямартло ца хилар, хӀара ламаз деш, хӀара марха а кхобуш, хӀара тешаме а волуш, хӀара бусалба а волуш, бусалба дин дезаш, хӀара дика стаг хилар тешар ду сан хӀокхунна мотт хаа хилчахьана цхьаьна. Шин вешин, ден вешин, ден, цхьана ден вина вацахь, цхьана нанас вина вацахь, оцу нанас ден винчул цхьана хьийсина, цхьана вевзина, цхьана йиъна, таханлерчу дийна тӀехь вовшахваьлла, иштта вовшахваьлла ву. ХӀара бусалба а волуш дика стаг хилар, хӀунда тешар. Хьо шина гӀуллакхо ву. Цец бан юкъахь ю. Вай Сибреха цӀа даьхкичхьана, хьаьллиг цхьаъ кхуьнгара вон хӀума дела дац. Диканиг доцург хӀума дийца хӀума дац, хьан сан де. Тешаме а волуш, бусалба а волуш, ламаз а деш, марха а кхобуш, Деле, элче къобал а веш, и бусалба хилар, дика стаг хилар тешал ду. И веза волу Дела тосар къинтӀера валийта. Хьан юккъахь гергарло а дац. Сибрех дӀадахийна хӀара суна бакъдерг веза ца вара. ДӀадахча цигахь цхьаьна хан яьккхина а ву. Иза аша дуьйцург, массара дуьйцург, и бакъ ду, и ша дерг хӀокхунна тӀехь дан дара. Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, Исlam къобал веш, хӀара дика стаг хилар тешал ду. Массара, хьо дагахь дош дерг дӀаэли, тӀетухьа дац, тӀе дац, дац. Кхара ма виц, бусалба а волуш, ламаз, марха а ду, дика стаг вара, тешал. Аса ши дош хьо дашех. Далла дуьхьал вай дӀадирзинчу дийнахь бусалба нах хьабовла аьлчахь, оцу бусалба нахана хьалхавала мегар волу стаг вара. Гена шайх хилла тезет ву. Висван ву. Хьала ма кхин тӀера ву. Нах, гена шайх ву аьлча, шайх вац, къонах ву аьлла бахара. Ткъа дисо. Хьан а веана, кадам бина, ша ваьлча. Мисал, эвлаяъ веза ву, къонах веза ву жайнахь аьлла. Къонах веза ву аьлла. Пакъар вуьйцу эвлаяъ вацахь, ахь вуьйцу къонах варий ша аьлла. И къонах боху дош доккха дош ду. Тахана вай ма-хаъара, дуьнен тӀаьхьара, эхарт хьалха де долуш, Далла дуьхьал воьдуш вара. Ваьш бахьана долуш, Дала кхуьнан баккхийчу баьхкан Дела доккхун къинтӀера девлла. ХӀара бусулба а волуш, куьг тешаме а долуш, дашехь бакъ волуш, дика стаг хилар тешалла долуш. Дала къобал дойла вай. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. الفاتحة.